Arakan Rohingya Salvation Army Operation Special Force. Rohingya koum! Rohingya koum! Rohingya koum! Pura Arkan zobinor moiddé asé Arakan Rohingya Salvation Army force ókkol. Añárar lorai aijjó cúru. Aijjó cúru. Añárattú fore lorai asé, alhamdulillah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zobinor moiddé zaga zaga añárattú fóuj asé. Ek zaga no. Allah taala ira asé Kuranor moiddé hoi diye, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Zeto gañçi aiccé, endilla mor bagi terrorist group ol, tarare hoi di, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci, alhamdulillah. Añárar loi lorai goitte aiccé, alhamdulillah, tará asé duniyattú ahéri rasta moiddé giyé, ar tará saman ekka añárare Allah taala ira asé fabaiye, alhamdulillah. Yián eri no surot. Duniyai ukule de ukule zai faribó de. Añárar amiror etaatore 19 de 20 no gorim, incállah. Onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moiddé añárar asé lami zagói. Añárattú ar hono wokto nai. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai incállah. Yar baade añárar pura Arkanor hero muhtaram janab commander, sobse ala commander, añárar Ustad Khaled sáheb, Allah taalaye tañr mehénotore kobul gorouk. Añárar muhtarame añárar mojlisor maze hotá rakíbo, añára fúniyóre beggúne itminani hásil gorim. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bentahá cúkuriya. Hon hotár fore óile, Arakan Rohingya Salvation Army re, Arkanor zobinor bútore, aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara, aijja añára Yar baade añí Arkanor zobinor bútottún nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottún nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tará cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotor Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zominor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cahadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore añárattún hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarár hañsé Allah taalaye hañsé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zominor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hostor moijjé asé, e tarár baf maa ókkolore ar tarár bou fuaindóre Sobor ata formo. Ar taralla fura koume añára dua goríyum, tará dase muckile de tokolif ókkol asan ói zagói. Allah taalaye, incállah, hono halotor moijje muckil hodigin hámica no rakíbo, Allah taalaye dase asan gorí dibo, incállah. Yar baade añí añár nojuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army nojuwan ókkol ar Arakan Rohingya Salvation Army special force ókkol aijja onorar muúntu, fura duniyar muúntu házir óiye de, alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army Operation Special Force, alhamdulillah, aijja Arkanor zominor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla bagi terrorist ókkolore mariyóre lorai ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lorai kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar dindike nojuwan bái ókkol asé, inore dase zagar moijje dola óiyore Allah taalaye dase kúcir mojlis banabar de yiánor data cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arakan Rohingya Salvation Armyr nojuwan bahádur báiyain, ei hotá yián mone rakíba, aijja añára Arkanor zominor moijje añárar Rohingya koumore zulum goijjé de, Rohingya koumore gór bari sára gorí felaiyé de, añárar ziba mot bagi e terrorist group asé ibaye. Aijja hínor nizor right de, nizor azadi hásil goríbolla buliyóre Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre añárar azadi hásil goríbolla buliyóre Allah taalaye dase añárar nojuwan ókkolore diyére, yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARSAr nojuwan bahádur báiyain, añára hono halotor moijje himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taalaye dase Kuranor moijje hoi diye, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalaye zaga zaga hár wokte wokte modot goríyore, modot diye alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyi alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taalaye dase añára laidumot lorai goríyore, Allah nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taalaye keén nusrot gorédde. Añára dilor bútore hono halotor moijje dor hodiyan, himmot hodiyan, honodin háraiyum incállah. Alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya. Mot bagi e terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañri aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoi diyi, endilla mot bagi e terrorist group ókkol tarare hoi diyi, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci, alhamdulillah. Añárar loi lorai goitte aiccé, alhamdulillah, tará dase duniyattú ahéri rastar moijje giyói, ar tará saman ókkol añárare Allah taalaye dase fabaiye, alhamdulillah, yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zominor moijje mot bagi e terrorist group, onora yián fúni loiyó, añárar lorai aijja cúru, aijja cúru. Incállah, Arkanor zominor bútottún añára hono halotor moijje añára no neliyum, añára cáhadotore loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taalaye dedde, añára dase, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi, hafizahullah, etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára hono halotor moijje duniya ikule de ikule zai faribó de, añárar amiror etaatore undu cedde bicor no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor moijje zaga zaga añárattú fouj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlis hísabe kaim goijjí. añárattú fore lorai soler, alhamdulillah. Fura Arkan zobinor moiddé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol. Hono halotor moiddé añára no nelim, incállah. Ar añárar zedún fous ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zobinottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzile, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moiddé añára asé lami zagói, añárattú ar hono wokto nai. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum. Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation-or nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, Allah taalaye zendilla gorí niki lorai goraiye añáráre zaga zaga, Allah taalaye kamiyabi diye, alhamdulillah, endilla muúmikká yó añára mari mari yóre Arkanor zobinor moiddé kúci ókkol manaibo, incállah. Allah taalaye asé añárar hár uggwá nojuwan ókkolore himmot de bahadurire fore rakiyóre Rohingya koumore zulum goijjé inore no foraiyóre Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadi hásil goríbolla buliyóre fottí uggwá nojuwan báiyaindore toufik douk ar kobul gorí louk. Te añár hotá eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar muhtaram ustade añárare ze boyan goijjé, añára fura mojlis ola beggúnottún itminan hásil óibo buli añí acá gorir. Ar fura Rohingya koumottún añárar ustador hotá fúniyóre itminan hásil óibo buli acá gorir. Ibá uggwá añárar endilla cóksiyot, zibá niki Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullar tenat goríyore, fura zibonore kurbani diyóre, Rohingya koumolla buliyóre, Arkanor zobinor maze goijja goijjayóre, Rohingya koumor azadilla buliyóre toiyari táke. Allah taalaye añárar hozrotor hayatore beci lamba gorí douk. Allahumma amin.